Renungan Harian HKBP Minggu tanggal 30 April 2020. Yesus si Permahan Ab. Turpuk sadarion Yohanes bindu 10 ayat pitu. Dungi didok Yesus ma musetu nasida. Tutu situtu do nahudokon tu hamuna au do pitu tu biru-birui. Yesus si Permahanau. Jot-jot dora hita mamereng gobara ni Yesus songon Permahan nadenggan. Gobara ni somalna adong do piga-piga masam. Adong Yesus na mangopasa da biru-biru. Adong gobara ni Yesus na merdalan jala di huton aka biru-biru. Jala adong do gobara ni Yesus na menarik sada biru-biru na madabu tu bagasan lobang. Sude nai songon gobara ni Yesus gabe Permahan na burju. Atong adong do HP Permahan na so burju? Adong ima Permahan na digaji somalna dang pola jamot yang kabir biruna. Holan dirina do dipikiri. Alai anggo Yesus ibana do Permahan na tutu na mangalihon dirina. Asa manua ganuk akan na persio di ibana. Sadarion dipaingot hata ni dibata hita, taringot tu Yesus do Permahan na tutu di hita. Disaluhut aka ulawan na siganuk pari, manang tu dia pe, kita borhat mangula aka di ulota, Yesus mata bahen gabi Permahan di hita. Asa saluhut na tape kiri, taulahon jela taparsita, say jumulo di Permahi Tuhani hita. Asa sude nai hobar tu lomo ni rohana, jala bain sangap di guarna nabadiai. Molo pe sipata mawal akan nata adopi, ingot ma say na donganan ni Yesus dohamu, jala say diramuti dohamu, madalani aka sidalan muna. Atong tinggil mahamu di suara ni Yesus na marmahani hamu. Sotong tuminggil hamu di suara ni Permahan na asing na boy mabuan hamu tu hamaguan. Tinggil mahamu di suara ni Yesus asa setoktong hamu di tugihon tu asi ni rohana. Amin. Sian buku si jahawan si ganopari di HKBP kajonok hamu ma tu debata.